استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه بنية القبول وتمام كل سهولة مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى أرواح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، ثم إلى روح مولانا شيخ محمد أرشد بن عبد الله كلنفيان البنجري والشيخ محمد كشف الأنور بن هدي إسماعيل البنجري، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا أمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله تعالى يرزقنا الصحة والعافية وطول العمر إلى فوق 100 لعلى كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين وحسن الخاتمة عند الموت في خير وترفع عافية، وأن الله لا يعذبنا في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا جنة الفردوس بغير حساب برحمته سبحانه على هذه النيات وعلى كل ما نوى به سلف الصالح. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحليم، لدى كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه: وقد كان سيدي إبراهيم الدسوقي رحمه الله تعالى يقول: إذا ضحك الفقير في وجه أحدكم فاحذروه ولا تخالطوه إلا بالأدب، فإن أهل الطريق ربما يمزحون كما يمزح الناس وهم في ذلك مع الله تعالى لا مع الناس، وربما فعلوا ذلك تسترا لأحوالهم وتخريبا لظاهرهم ليدفعوا بذلك من يستحق الطرد عنهم، فاعلم ذلك يا أخي. Dan sesungguhnya Sayyidi Ibrahim Ad-Dasuqi rahimahullahu ta'ala berkata, ya, apabila tertawa galak oleh seorang ulama di hadapan muridnya atau orang lain nang baelang kainya bagaya batatawaan padahal orang, maka berhati-hatilah kamu yang hadir di majelis itu, dan janganlah kamu ikut bercampur di situ kecuali dengan baik sangka. Itulah adabnya. Lamun buruk sangka katulahan. Kalau ada misalnya ulama belocok-locok bertatawaan di majelis itu, ada yang ingkar hatinya, guru napa belocok-locok di majelis ilmu bertatawaan, hawas, hati-hati. Jadi itu menunjukkan kita nang buruk hati. Buktinya buruk hati, buktinya kita menyangka nang kada bagus.
Hikmatnya ada kan? Ada hikmatnya, jadi mereka itu bergaya-gaya itu. Karena bahwasanya orang-orang ahli thariqat kebanyakan mereka itu bergaya-gaya, seperti bergaya-gaya lawan manusia. Iya benar bergaya lawan manusia nang berhadapan ini. Sangkan orang nang berhadapan menggayai aku sangkannya. Padahal mereka itu kahimungan lawan Allah. Cuma nang dudukan ini menganggap menggayai aku itu inya nang menganggap. Padahal sidin merasa lawan Allah karena keimungan mendapat nikmat Allah lalu baloco-loco. Nah, ngarannya di dalam tasawuf hal orang itu ngarannya sahibud dalal. Itu dalal itu kalau diumpamakan kayak bini-bini lawan lakinya bapura-pura wani, padahal kadamun wani keimungan. Kalau bahasa kitanya di sini model kayak orang nang kananak nang ungah, nah ungah kaungahan banar. Macam-macam nang diungahakan itu ada inya itu dapat makrifat. Lalu ungahnya itu parahatan ada orang lalu inya tertawa mengalakak beloco-loco sangkan orang melocoi nang batalinga bamatan ini kada nang batalinga bamatan ini nang bisa buruk hati mendengar dan melihat cara-cara beliau. Itu jar pina sambil bakuntau-kuntau bermacam-macam. Nah, matinya jar sidin hawas kamu apabila terjadi kayak itu berhati-hatilah. Jaga jangan sampai buruk sangka. Karena orang itu lawan Allah. Nah itu. Ada kita memandang sidin, ada sidin kadang menggaduru kita. Sidin lawan Allah. Coba lamun kada kita nah mendengar kitab ini atau nang sepertinya atau kada bergaul lawan orang nang tuha-tuha nang tahu diadab lawan orang-orang nang rahatan datang halul basti, bahaya benar kita. Apalagi kita rahatan halnya itu halul qabdi, artinya kita rahatan sedih. Ada ulama tadi rahatan gembira, sidin belocor-locor, nyamannya guru ini belocor-locor, undah maka kada berduit banyak utang macam-macam, maginnya. Jadi artinya secara jumlah, apabila bagaul lawan orang nang alim, nang penting dijaga baik sangka. Kayak apa aja awak sidin, kayak apa aja pakaian sidin, kayak apa aja muntung sidin. Kita wajib baik sangka. Itu pahamannya nang dibaca ini. Hikmahnya mereka itu datang hal kayak itu. Ini hikmat mereka. Ada kita tadi wajib husnudzon, baik sangka. Orang baik sangka ini kita mengambil sedikitlah berkatnya. Orang baik sangka ini kepada seluruh muslimin kedada ruginya. Artinya untung terus. Untung terus. Untungnya nang nyata aja dulu. Kada ada beban. Cobalah kita melihat keaiban orang Islam. Bebannya ada di kitanya. Pertama bebannya bagaimana supaya aibnya ini hilang.
Sudah ada pikiran, beban pikiran namanya. Lalu kita usahai supaya orang ini berubah daripada gawiannya itu. Uyuh ulang awak. Sudah pikiran, awak ulang uyuh. Nah, pak berhasil, timbul ganal hidung, bangga. Oh, kalau berkat unda mah usahainya. Nah, mencungkung undanya. Lamun urang tuh pangkada sing obahan, padahal sudah sorong mbak usaha, urangnya kasing obahan, sarik. Lamun kada sarik pangnon orang itu, lantaran aku jua parangnya tumpul, muntung ku jua berdosa, jadi kada menyambung ke hatinya, menangis. Lamun menangis itu kan menangis saja, kada sah sembahyang, mbah kada membaca Fatihah kada, tahiyat kada, menangis saja, angkat tangan, kisahnya takbir lawan Fatihah, padahal tangis, sholat. Banyak itu nang nyata-nyata aja sudah hasil daripada orang melihat aib akan orang lain. Lalu jadi beban. Padahal kita ada kuasa juga. Merusak-rusak artinya apa? Merubah-rubah itu ada kuasa. Oleh sebab itu, butakanlah mata kita dari melihat aib orang. Butakan. Buta dengan huruf ta. Butakan mata kita dari aib orang. Bukakan dengan kaf mata kita melihat kebaikan orang. Itu tahanannya pasan guru-guruan maka itu. Lamun hendak beban kadada dan matinya husnul khotimah. Lamun hendak punya beban, ayo lihati aib orang. Sasar bebanyak melihat aib orang, sasar berat bebannya. Kemudian tanda-tandanya su'ul khotimah. Kalau orang nang baik sangka, beban kada ada tadi. Beban kada ada. Husnul khatimah nyaman banget kalau tak. Nyaman banget. Nang biasa akhlak karimah seperti husnudzon ini didapatnya itu bergaul dengan orang yang sudah mencapai makom husnudzon. Kalau gaulan kita masih bercampur-campur, pasti berubah-ubah. Kadang-kadang kita beparak kolkas babuka, berubah perasaan jadi dingin. Kadang-kadang beparak lawan kompor nang benyala, berubah menjadi panas. Nah itu pergaulan. Adapun hikmahnya, mereka tadi datang hal nang beloco-loco itu tadi, warubbama fa'alu dzalika tasatturan li ahwalihim, yaitu mereka menutup akan kebesaran mereka di sisi Allah. Jadi dianggap orang, wah ini lain ulama, ini manusia biasa, atau ini ulama tiruan, atau lebih kasar lagi ulama dunia, kata-katanya lebih kasar lagi. Memang mereka itu diperbuat Allah seperti itu untuk menutup kemuliaan mereka, supaya orang jangan sampai menjadikan mereka itu Allah, jangan sampai disembah oleh orang. Coba contohnya aja, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam luar biasa. Kita kada komentar lagi, luar biasa sudah.
Seafdal makhluk seluruhnya. Tuhan menyatakan dalam Quran, in antum illa basyarum mithluna. Ujar orang-orang nang kada katuju lawan Nabi. Kafir itu aja. Tidak ada kamu kecuali manusia seperti kami juga. Itu. Jadi sifat basyariah seperti belocor-locor tadi, ini menutup lawan sifat ruhaniyahnya. Menutup. Jadi kalau orang memandang kepada seorang nang soleh, basyariahnya nang dipandang memusuhi terus. Tapi kalau memandang ruhaniyahnya, tidak lagi memandang basyariahnya, buta daripada basyariah, melihat akan ruhaniyahnya, insya Allah selamat. Oleh sebab itu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Nah, itu hati nang iya, bukan mata nang dua biji ini. Kalau hati melihat akan khususiyatnya, kalau mata melihat basyariahnya. Ada orang-orang yang disebutkan di Quran ini memusuhi Nabi ini melihat sifat basyariah Nabi. Wah, ikam bisa tertawa juga, ikam bisa garing juga, ikam bisa makan minum juga, ikam banyak lagi bini pada aku. Aku enggan 4 aja, ikam 9. Jadi ikam ini ngarannya pembinian. Minta Nabi kawin lawan Siti Khadijah pulang, dasar katujuh duit biwa. Buktinya mengawini orang sugih. Kawin lawan Siti Zainab pulang. Siti Zainab ini lakinya Zaid bin Harithah. Zaid ini mengangkat kuitan lawan Rasulullah. Jadi anak angkat. Kemudian Zaid kada sanggup maharagu bininya. Lalu lapor kepada Rasulullah, ulun kada sanggup. Kemudian Zaid merasa kada sanggup, percuma maharagu Zainab sorong kada sanggup, berdosa, lalu disarap. Limbah disarap, Allah Ta'ala mengawinakan Zainab kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ujar orang nang kada katuju lawan Nabi, ujarnya nih, kalau Rasulullah nang hendak lawan Zainab, jadi lakinya Zainab bakalah. Nah ini ada nang sikung pulang bepada. Kalau Rasulullah lewat lalu di hadapan rumah Zainab, melihat Zainab lalu kapingin. Zaid melihat abah kapingin lon biniko, ayo serahkan. Macam-macam lah ulahan-ulahan panderan-panderan orang nang memang cagar masuk neraka. Karena orang nang buruk sangka, apalagi sampai kemuntung kayak itu, terang sudah cagarnya mati kada beriman. Terang sudah. Quran menyatakan, falamma qada Zaidum minha wataran zawwajnakaha likaina yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim. Manakala Zaid sudah tidak ada lagi hajat lawan Zainab, inya kada sanggup, unda ujar Tuhan, zawajna unda mengawinakan akan engkau hai kekasihku Nabi Muhammad dengan si Zainab, bakas bininya Zaid tadi. Kenapa? Supaya jangan sampai orang-orang beriman berdosa. Mintu aja tah nang zahirnya itu nang kayak itu. Jadi macam-macam pendapat tadi. Ada nang madahkan ya Nabi nang mahendaki. Lalu Zaid bekalah. Ada nang Nabi napajar anu macam-macam lah. Lewat di hadapan situ lalu melihat minta. Berarti apabila Nabi melihat hendak lalu apa?
Nang anak angkatnya menyerahkan, padahal dusta aja semuanya. Itu nang sebenarnya Zaid bin Harisah kada sanggup lagi, kada ada kemampuan. Itu nang sebenarnya. Mun sampai Rasulullah tadi sambati oleh orang lain nangka itu, apalagi pengikut Rasulullah aja. Nangarang artinya sumbang di telinga, di kuping tuh memang sudah biasa. Apalagi dasarnya orang tuh jahil, apalagi dasarnya orang tuh dengki. Pasti terjadi macam-macam itu. Jadi yang kita bicarakan di sini tadi, masalahnya itu adalah kalau memandang sifat basariahnya, ya kan? Seperti Nabi 9 bininya, seperti Nabi kawin lawan Siti Khadijah, dan lain-lain, pulang perkara-perkara yang lain-lain. Itu kalau memandang basariahnya, lalu kada percaya lawan Rasulullah. Kalau memandang ruhaniyahnya, tetapi paham jolo, kita orang awam, apabila melihat kekurangannya, sudah. Apabila melihat kebaikannya, nah lain. Itu aja sudah. Rasulullah sendiri jadi padahal orang yang tadi ikam jar teman biasa jalan aku, sama jalan aku. Lalu Tuhan pulang memadahkan di Quran, in huwa illa abdun an'amna alaihi. Memang Muhammad itu hamba, bukannya Allah, tapi unda bari kelainan dari yang lain-lain, unda bari kenikmatan yang lain daripada yang lain-lain. Jadi seakan-akan Tuhan itu menyatakan, lamun orang yang mengerti ilmu alat, bukan seakan lagi jelas. Nabi itu dikatakan Allah, memang ini hamba, bukan Allah. Cuma orang ini nyawa hirii karena unda memberi nikmat noninya. Ini ngarannya pukul minanto, apa pukul anak sindir mintuha. Kan in huwa illa abdun. Ya kalau memang ini bukannya Allah. Jadi mun ada nang madakan Muhammad ya Allah, Allah ya Muhammad, sasat sudah. Sebuting telah. Nang kedua, an'amna alaih, unda bari kelebihan nikmat. Artinya tiap-tiap orang dapat nikmat nyawa hiri. Iya nang jadi sampai bepandar kayak itu. Madakan sama aja orang gitu jo, malah banget pada kita aja nafsu sidin. Mbah, seorang bini 4 sidin 9, taharat sidin nafsu pada kita. Ujar dah. Melihat sifat kemanusiaannya, ada melihat khususiatnya. Seorang bini 4 sidin 9, taharat sidin nafsu pada kita. Ujar dah. Melihat sifat kemanusiaannya, ada melihat khususiatnya. Nah, jadi Allah melaksanakan hal kepada kekasihnya ini di antara hikmatnya supaya orang bisa membedakan mana Allah, mana hamba. Nah itu, ya kan? Jadi waktu datang hal yang tadi belocor-locor tadi menunjukkan ini hamba. Minta. Wa takhriban li dhahirihim liyadfa'u bidzalika man yastahiqu tab'anhum. Nah, dan lagi meruntuh bagi nang nampak-nampak daripada kebaikan mereka. Jadi Allah meruntuh kebaikan nang kelihatan orang. Apa hikmatnya? Supaya, nah ini, menolak dengan yang demikian itu tadi, belocor-locor dan sebagainya tadi, akan orang nang memang diusir Tuhan dari hadrat orang-orang saleh. Kan asalnya berkumpul berataan di hadrat orang saleh. Lagum sidin bergaya-gaya, lalu ya ada nang kada umpat lagi datang. Nah itulah tandanya orang yang diusir. Karena inya melihat akan laku tingkah sidin tadi. Padahal sidin lawan Allah kadang gaduhi orang.
Nang mendengar ini kadang-kadang kada beadab, lalu diusir. Nah, baik pun dah berjauh aja, memang kurang usiran dulu. Man yastahiqut tarda anhum. Apabila sudah diusir Tuhan dari orang itu, sudah jauh di dunia lawan orang itu. Bila jauh dari orang di dunia, di akhirat Pak, sama jauh lagi. Maka ketahuilah dengan yakin, hai saudaraku seagama, akan pembicaraan itu tadi. Sangat penting. Wa iyyaka wadhanna fa innahu yurithu ru'yatan nafsi. Janganlah ikam menyangka-nyangka nang kada baik, karena itu mengakibatkan ikam memandang kebaikan ikam. Apabila kita melihat keburukan orang, pasti kita melihat kebaikan kita. Oh beda benar, bagus aku daripada inya nang buruk tadi. Jadi apabila melihat buruk orang, pasti melihat kebaikan salah. Pasti sudah itu. Ai tamayyuzaha 'alal ghair, berarti kita lebih baik dari orang lain. Apabila merasa lebih baik dari orang lain, kembali kepada yang dahulu. Wa min lazimi ru'yatin nafsi al-wuqu'u fil kibri wal ujbi. Apabila orang memandang aib orang, pasti merasa dirinya bagus daripada orang itu. Nah, misalnya orang itu belocok-locok, kita kada katuju, bah kada bagus pada belocok-locok. Coba lihat unda kada katuju belocok-locok. Kan merasa bagus diri, bila merasa bagus diri itu artinya lalu jatuh ke dalam takabur dan ujub. Nanginya kada merasa halus. Wahuma adzambani alladhani ukhrija bihima iblisu minal hadrah wa qutila an babil qurbi. Dan takabur dan ujub itulah dua kesalahan yang diusir dengan sebab keduanya iblis dari hadrat Allah dan dijauhkan daripada pintu hampir daripada Allah. Padahal asalnya luar biasa iblis itu. Ngarannya di langit nang ketujuh itu wali. Gara-gara takabur lawan ujub, habis diusir. Lamun sudah orang diusir kayak apa? Sarik. Asalnya kan disuruh sujud ke Nabi Adam. Gara-gara Adam ini udah jadi diusir. Jarinya nih. Jadi Tuhan pian kuasa. Nah, iblis itu kalau ilmu ketuhanan harap benar, tapi syariat kurang benar. Buktinya kalau masalah Tuhan inya harap benar, masalah suruhan Tuhan inya kalau tapi tahu. Suruhan Tuhan sujud lawan apa? Lawan Adam. Ujarnya iblis, Adam ini lain pada Allah. Apa sujud yang lain pada Allah? Padahal yang menyuruh siapa? Jadi ngarannya kada memperhatikan suruh. Itu paham. Ya kanya Allah Adam tidak mau sujud. Cuma Adam ini manusia, tidak kada mau sujud. Kada ingat suruh yang menyuruh sujud ini siapa? Jadi kada ingat orang menyuruh. Nah, ingat lawan melihat lawan manusia ini itu pengbahayanya. Kada ingat orang menyuruh. Limbah itu panjangkan umur ulun uja iblis. Nah, sudah diusir nih minta panjang umur aja lagi. Nih, ya kan orang sudah gawian nih jahat minta panjang umur aja lagi. Bapak gawian mun panjang umur bapak ulun hendak mengganggu anak cucunya sampai hari kiamat. Kita ini anak cucu Nabi Adam. Nah, inya sudah bapada di hadapan Tuhan. Maka iblis ini apabila bapada kada menyalahi. Ulun ganggu. Di hadapan mereka ulun halangi. Di belakang ulun haur. Di kanan, di kiri ulun ganggu. Buktinya orang itu ulun ganggu, orang itu menjadi pengikut ulun. Apabila mau jadi pengikut ulun, hampir saja.
Kadang ganggu lagi, jadi sudah jadi pengikut. Lamun inya kada mau umpat lawan ulun akalan aja dulu supaya nya mau. Tandanya orang mau jadi pengikut ulun, ujar iblis, ya Allah, wala tajidu aktsarahum syakirin. Ya dalam Quran tatumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktsarahum syakirin. Tandanya orang yang sudah dapat ulun, jadi pengikut ulun, pusang. Pusang lawan stres, kira-kira bersebut sekali telah. Sakwa tetapi tahu juga dinasab keturunannya. Nah itu. Maka saikung aja di rumah nenang pusang, mesti membawa ke lain. Membawa ke lain? Contohlah anak menangis, pusang kada jadi menangis dah, pusangnya. Lalu umanya mendatangi, ya kah? Memberi banyu, memberi wadai, gulaan, masih aja lagi pusang. Macam-macam nyawan ini sudah macam-macam udah bari masih aja lagi nangis. Umanya pulang dapatnya. Karena anaknya sudah pusang, umanya pulang. Datang abahnya, kenapa nang itu lawan anak? Kalau itu pangkajamnya lawan anak. Maka ikam juga nang manianakan, maka ikam juga nang melahirakan, maka itulah kejamnya. Kalau ingatkah nang uyuhnya bahari? Lamun nang laki kata kau bocap nang uyuhnya, kata kawa, aku nih jangan laki. Ingat nang nyamannya aja, memang laki kada mahamilakan, memang laki kada melahirkan. Ingat nang nyamannya aja bini maka. Artinya ingatakan sorong uyuh na mahamilakan, uyuh pulang mahajan melakukan lalu kejam lon anak nenek. Kada masuk akal. Nang lakinya pulang pancang-pancang muntung, celeng-celeng mata. Ujar iblis ketiganya jadi pengikut saya. Tetap pusang tak? Garing nang laki samalaman beurut parut, ya kan? Bini ini bertiga. Lalu merasa hendak bakti lawan laki, kata tiganya dihiga laki, kata tiganya. Bak laki kesakitan, bangun ketiganya. Samalaman bata tiga kada guring. Siang lakinya sakit pulang, seharian kada guring. Sampai seminggu ketiganya kegilaan. Maksudnya iblis memang kayak itu. Mbah menyemapa. Nah, itu contoh di rumah sakit. Perawat rumah sakit itu bergilir. Setengah malam si anu, mbak itu guring. Nah, digarak, ang guring ini pukul 1 digarak menjaga pulang sampai subuh. Guring pulang, siang nang lain pulang sampai tengah hari. Guring nang lain pulang tengah hari sampai maghrib, jadi 4. Kadamun baimbe, jadi saikung aja nang menunggui tapi bagilir waktunya. Lamun di situ jua dihiga situ jua badudukan, barataan kada nang guringnya. Coba saikung aja nang nunggui di situ nah dulu setengah malam. Nang lainnya guring di kamar masing-masing. Biasa kalau guring di kamar masing-masing sikap apa? Taguring mau taguring karena apa? Bau bantalnya cocok. Kalau orang kasap itu pinandu benar. Ini bantal dajar, biar pakadap. Baunya lain. Nah, itu iblis itu apabila orang bungol pas dapatnya. Inya halus benar. Jalannya itu halus benar. Tapi kalau orang nang dibari Tuhan ikhlas. Ujar iblis, illa ibadaka minhul mukhlasin. Kecuali hamba pian yang dibersihkan. Baru ulun angkat tangan kata kau mengganggu. Jadi orang yang dibari ikhlas tuh kayak apa aja ujian datang ulunnya kada maunya pusang.
Ada orang nang kada dibari ikhlas, sedikit aja ujian hamuk badung. Nang kemapa nang badung, ulun kada tahu juga ujar tesa ta badung tu ngaran manusia. Lamunnya hamuk kada kau ditangati. Suanang badung. Atau jadi nangaran suanang badung tu nafsu. Nih, nangaran ikhlas itu akal. Jadi apabila orang bakal, tenang aja, kayak mapak. Bila orang bernafsu, iya nang ngamuk. Maka apabila pusang, dapatnya lah iblis. Oleh sebab itu kita jangan berpusang-pusang. Lawan dicari-cari ya. Apabila aku kahumapan, pusang. Nah, berjauh-jauh daripada humap, cari nang tanaung, mintu pangta. Apabila kedinginan, pusang. Cari nang sedang dinginnya, sedang panasnya. Supaya jangan sampai jadi pengikut iblisnya. Iblisnya dipanasinya, bisa juga kita pusang. Didingini, bisa juga pusang. Dibanyaki duit, bisa pusang juga. Banyak mana orang berutang, pusang juga. Kekurangan duit sudahnya. Itu bang, pokoknya anunya judulnya satu kali kada pusang, tetap kada pusang, itu judulnya. Bah iblis ini bertambah sariknya, berkerekotnya anunya, gusinya, gusi iblis berkerekot. Mendengar kita mengesahkan taktik dan politiknya. Hari ini kita mengadakan taktik politik iblis sarik bananya. Kada boleh pusang, habis. Wa fil hadis la yadkhulul jannata man fi qalbihi mislu habbatin minal kibir. Kada masuk surga. Kalau dilihat yadkhulu sini PL mudhari wa yahini dan kena saumuran kada bisa masuk surga. Orang yang ada di hatinya setimbang biji sesawi dari sifat takabur. Biji sesawi itu halus benar. Dikit banget takaburnya. Ya kak kita misalkan nang nyata aja lah. Sabuting aja melihat aib orang. Ya kita sudah kada masuk surga. Sebabnya melihat aib orang langsung melihat kebaikan seorang. Takabur. Lamun inya melihat aib orang 10, takaburnya itu 10 kali biji sesawi ngarannya. Anunya tah hitungannya. Kada kita di rumah sarumahan aja dulu. Nang laki jangan melihat aib si bini, nang bini jangan melihat aib si laki. Itu aja dulu. Itu aja berusaha sambil berdoa itu Pak. Supaya kawa nang laki kada melihat lagi aib bini, nang bini kada melihat lagi aib laki. Itu tah. Itu lamun laki bini aja sarumah lamunnya 10 di rumah situ. Nah itu Pak tadi. Jangan melihat aib nang 9 tadi. Nya 9 kalau lawanan tamunnya 10 orangnya. Itu aja dulu kawakah kadakah umur sudah berapa maka parak mati. Kenapa jadi tanda su'ul khatimah masih ada? Sebab kisahnya kada memikirkan orang luar dari rumah itu kisahnya. Jadi gaulan sarumahan aja. Nah di sini jangan sampai ada merasa seorang lebih pada si A si B si C macam-macam itu jangan. Jangan melihat kekurangan orang. Masing-masing melihat kebaikan orang. Jadi sarumahan itu kadada mengaku dirinya jadi Allah, yaitu sifat takabur. Wa fil hadisi aydan salasatun muhlikatun syuhun muta'un wa hawan muttaba'un wa ijabul mar'i bi nafsihi. 3 yang membinasakan. Pertama, engken atau pelit atau bakhil yang diturutakan.
Nah, jadi ujar Guru Bahari, setiap manusia pasti lawan harta benda itu sayang. Tinggal lagi ada nang dilawannya, ada nang diturutnya. Nang masalah di sini apik nang diturutakan. Berataan manusia nih, apalagi nang becari duit tadi cari ngalih kada. Bahaya mencari tuh benar. Nang ini datang, mengambil benar aja. Nah, lalu antara dua nih, maukah memberi atau kadakah? Apabila kada, ngarannya apik nang diturutakan. Itu salah satu dari tiga nang membinasakan. Urang apik kada mau sugih. Sebab Tuhan saya, urang pamurah pasti sugih. Wa yurbis sadaqah. Allah menambah-nambah harta karena bakas bersedekah. Coba orang lagi sekolah telah, lalu pemurah lagi masih sekolah, pemurah lihat karena sudah jadi guru, apalagi sudah tua pulang, lihat rezekinya. Gada boken duit datangan karena bakas lagi inya sekolah tadi pemurah, dibalas Tuhan di akhir umurnya. Wa yurbi sadaqatu fi'il mudhari, bisa akan datang, yurbinya itu akan datang. Jadi keyakinan aja lagi. Jadi kalaunya katuju bersedekah, lalu kena akhirnya pengada aja nyaman benar duit kalau dicari-cari datangan aja. Kalau berkat sodakoh, ada orang nang habis luyung, kalau bakasnya engken. Wahawan muttaba'un. Nomor 2, nafsu nang diturutakan. Nafsu nang diturutakan. Jadi ujar guruku, sekira jelasnya, bagawi-gawi tanpa ilmu agama. Itu maksudnya. Jadi kalau belum tahu ilmu agama, dibintangan nang itu, lalu digawinya, lalu ngarannya menggawi sesuatu dengan jahil, ngarannya menurutakan hawa nafsu. Kalau pas saja lawan ilmu agama, itu ngarannya nafsunya mutmainnah, bukan amarah. Nomor 3, wa ijabul mar'i bi nafsi, merasa bangga manusia ini dengan dirinya, memandang kebaikan dirinya. Jalannya memandang kebaikan diri dengan memandang keburukan orang. Ya contohnya nang tadi aja sudah. Kalau orang belocok-locok baca, belocok-locok unda kada kayak itu. Artinya bagus unda pada inya iya kalau tak. Nah itu. Wa kana Syekh Al-Kabir Ibnu Sayyid Ahmad Ibn Rifai rahimahullah ta'ala man ra'a yaqulu man ra'a nafsahu 'ala al-ikhwan faqad fataha ala nafsihi babad dillati wal hawa. Siapa aja nang melihat ia akan dirinya lebih dari kawannya, pintangan manakah? Ada nang merasa lebih dari kawan, pintangan ilmu. Ada nang merasa lebih dari kawal pintangan harta. Ada nang merasa lebih dari kawal pintangan rupa. Dan macam-macam lagi pintangan-pintangannya itu. Apabila merasa lebih dari orang, pintangan apa aja, maka ia membukakan seluas-luasnya atas dirinya pintu kehinaan dunia akhirat. Sakit hidup, Tuhan yang menghinakan, sakit bana hidup. Ujar orang Bahari itu, baharaga maka kalum apa? Kalum pagat. Baharaga maka kalum pagat. Maka sorong hendak minta haraga iluan orang lu kiamat ya.
Wa kana Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini rahimahullahu taala yaqul man ra'a nafsahu ala ahadin hurima madadahu. Siapa merasa dirinya tabagus dari kawalnya, niscaya berkat-berkat nang ada di kawal itu kada diunjuk Tuhan ke dirinya. Maka kita ini kasih tu kamari ini mengambil berkat. Lamun ndak mengambil mesti di bawah. Apabila kita merasa misalnya guru melajari murid, merasa lebih guru dari murid, berkat-berkat nang diberi Tuhan ke murid itu kada datang kepada guru tadi. Jadi kada ada tambahan ngarannya apabila guru merasa sasuruhan murid. Kan murid datang tuh berarti berucap pian ulun suruh malajari, berarti guru tuh sasuruh. Nah apabila guru ini sadar bahwa kedudukanku ini sasuruhan murid, niscaya guru tadi mendapat keberkatan dari murid yang banyak ini, karena gurunya barandah baka bawah. Orang datang ke rumah, ya kah? Meminta ijazah. Nah, itu. Coba. Orang yang datang ini pertama inya baik sangka. Ya kanya kada baik sangka kada maunya datang. Ya kah? Nah, nang kedua inya percaya bahwa nang diijazahkan ini adalah benar. Dua kebaikannya. Nah, nang ketiga inya pulang menurut apa ujar kita. Mulai datangan. Sudah berikan boleh. Nah, nang keempat basalaman tadi ada amplopnya. Jadi jelas bana sudah nang datangan ini lebih baik daripada nang menerima. Asal nang menerima tamu ini, nang memberi ijazah ini diberi Tuhan, merasa dirinya di bawah. Tapi kalau merasa dirinya di atas, iya amnya mak. Nang bujur ka itu. Ini kada undang nang kieu. Mas sudah umpama ada perasaan, apalagi tas suara. Pokoknya man ra'a nafsahu ala ahadin hurima madadahu. Siapa merasa dirinya tuh di atas dari kawannya, niscaya kebaikan yang dikakawan itu kada sampai kainya. Wa kana Syekh Muhammad Asy-Syanawi rahimahullahu yaqulu la yuslabul faqir. Ini paling penting lah, coba. Sebab ini penghabisan dari kitab. La yuslabul faqir wa yu'khadhul 'alimu illa 'inda ru'yati ahadihima nafsahu ala ikhwanihi aw ghaflatihi anillahi ta'ala. Ujar Syekh Muhammad Syanawi rahimahullah, tidak bisa dicopot orang yang wali dari kawaliannya, dan kada bisa disiksa orang alim dengan segala macam siksaan. Ini siksalah. Siksa itu nang kada jadi kiparat dosa dan kada meninggikan derajat, ngarannya siksa. Jangan dipadakan siksa sini penyakit, jangan. Kada tentu penyakit itu ada tiga. Ada penyakit siksa, ada penyakit membuang dosa, ada penyakit meninggikan derajat. Ini orangnya ini disiksa, alim disiksa. Nah, orangnya wali dicabut pangkat kawaliannya. Kenapa jadi sampai terjadi yang dua macam ini lawan dua orang ini? Yaitu ketika inya melihat kebaikan dirinya. Apabila melihat kebaikan diri,
Berarti melihat kejahatan orang langsung kawaliannya wali apa aja dicabut pangkatnya. Orang alim pang disiksa. Apabila merasa tinggi pada orang langsung pangkat dicabut, siksa datang. Nang kedua, sabar. Nang menyebabkan kada ingat lawan Tuhan ini urusan. Ini sangat penting sekali kita nih. Lamun sudah orang telah wali dicabut gara-gara memandang kebaikan seorang, memandang kejahatan orang, atau gara-gara lupa lawan Tuhan. Nangka itu orang wali dicabut kawaliannya, orang alim disiksa. Lamun kita nang wali kada, alim kada, kayak apa? Kan mintut kayak apa? Lalu orang berzikir. Si inya pang menonton benar aja kan orang. Orang berzikirnya menonton ya. Mahadang dah tuntung makanan tuh jangan kadang. Kadang umpat berzikir juga kadang menonton. Apa lainnya lawan orang nang mendengarkan iklan anu OBH penonton. Napa kesamuannya itu kalau ingat lagi. Ini penonton ya. Kalau batuk minum OBH. Menonton orang berzikir seorang menonton. Aturannya kan lima melihat tuh umpat. Nah, apalagi melihat orang berzikir, apa aja berzikir aja sambil berguyang-guyang, apa berzikir aja sambil berjoget. La ilaha illallah. La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah SAW. Hai kaum muslimin, sadarlah kita. Quran menyatakan alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Orang berzikir itu berdiri, berduduk, berabah. Salahlah orang berzikir berdiri. Apang bergerak-gerak jam. Bergerak-gerak. Nah coba mengaji dulu. Itu orang nang ahli tarekat ada ngarannya zikir qalab. Itu. Kalau zikir qalab seluruh badan. Caranya supaya seluruh badan berzikir, bergerak badan itu. Bergerak, ya nang jadi bergerak. Nah, bergerak sebukan badan supaya zikir itu ngarannya latifah qalab ngarannya. Lantaran kita nih kada tahu lalu mengiktirat karena kita katuju mengisap rokok karitik. Mengeritik. Jadi orang berzikir sambil bergerak awak dibicarakan. Orang yang nyata-nyata berjoget sambil bernyanyi, hitar di tangan, badiam. Wa kana sayyidi Aliyun al-Khawwas yaqul alamatu man kamulat riyadatuhu li nafsihi alla yara nafsahu ala ahadin minal muslimin. Ujar Sayyidi Ali Al-Khawwas, bermula tanda-tanda nang bujur dari orang-orang yang sudah tuntung suluknya, atau kata-kata yang lain, tanda-tanda orang yang sudah sampai kepada Allah, bahwa kada melihat lagi akan dirinya tak tinggi dari orang lain.
Artinya kada melihat lagi akan aib orang lain, tetapi nang dilihatnya aib dirinya aja. Kebaikan orang dilihatnya, keburukan orang dilihatnya, lalu lawan orang inya hormat, dirinya merasa rendah dari orang. Ini perasaan. Lamun nguntung, burung tiung yang bisa dirajari. Aku rendah pada orang, aku jahat pada orang, aku buruk pada orang, aku banyak dosa pada orang. Tiungin bisa bepandir itu. Nang penting perasaan. Ada merasa lagi seorang itu baik pada orang. Ayat Qur'annya, masalah baik lawan kada baik itu. Huwa a'lamu bimanittaqa. Allah Ta'ala nang tahu siapa nang takwa. Itu aja sudah. Lamun kita merasa kita ini baik, berarti kita tahu. Sedangkan Quran unda aja Tuhan nang tahu. Jadi kita kada tahu orangnya. Ingganan kada tahu tah cukup aja aib sudah. Nang kita nih kada tahu cukup aja aib. Cuma kada sadar nang sorong kada tahu kada sadar. Lalu merasa hebat. Ini di rumah tangga aja lah. Anjuran kita ini di rumah tangga aja dulu. Di rumah tangga aja dulu. Apabila merasa hebat, merasa unda kepala kalalawarga. Iya sudah. Apabila merasa kepala kalalawar, gak iya sudah. Bahayanya gana. Tangan matinya. Wali gin dicabut. Orang alim gin disiksa. Apalagi nang wali kada alim kada. Merasa pulang sorong kepala kalalawar, gak. Ujar guru Ubahari, munyawan yang merasa bagus. Di gigi tahi, di mata tahi, di telinga tahi, di parut tahi, di pusat tahi. Ada kalau di pusat tuh hirang raja. Hah? Hah? Di kamaluan pang tahi. Ya namanya tahi pala. Hah? Lalu merasa hebat, la ilaha illallah. Berapa banyaknya tahi di awak. Nya kalau kita ini kalau kada ingat itu bahayanya kada ingat. Nang supaya sorong tata ke bawah perasaan kada ingat. Lalu balikannya nang supaya sorong ke atas misalnya mengatakan. Tandanya orang yang sudah sempurna suluknya, perjalanannya, bahwa ia tidak lagi merasa dirinya ada mempunyai kelebihan dimanapun dari orang lain. Fa inna min sya'ni ahlillahi ta'ala annahum yarana nufusahum duna kulli ahadin. Karena tanda-tanda orang yang sudah menjadi ahli Allah Ta'ala, yaitu bahwa mereka itu melihati diri mereka itu di bawah dari semua makhluk. Fala yarana lahum maqaman 'aliyan. Maka karena begitu mereka tidak merasa mempunyai makom yang mulia. Nah ini kada merasa mempunyai makom. Baik alim kada merasa, abid kada merasa, baik soleh kada merasa, baik pamrah kada merasa, baik macam-macam. Pokoknya nang bagus-bagus tuh inya kada merasa, kada melihatnya di dirinya ada nang itu kada melihat.
duna kulli ahadin fala yaron lahum maqaman aliyan thumma sesudah demikian yanziluna minhu lima huwa unahu mereka itu pulang masih menurunkan kedudukannya daripada orang itu. Mantap. Dari orang itu. Wa qala Sayyidi Salih Al-Qiyai Ahmad Qushairi bin Siddiq rahimahullah ta'ala fi nazmi wasiyatihi. Berkata paguruanku yang bakaramat yaitu Kiai Ahmad Qushairi bin Siddiq di Jawa. Ini paguruan oleh pengarang kitab ini. Pengarang kitab ini ngaran sidin Kiai Utsman Mintuh Jatipura, guru thariqat dan guru hakikat Surabaya. Dan sidin taturunan Wali Songo nang banama Maulana Ishaq. Kalau Maulana Ishaq itu adalah juriyat Nabi sallallahu alaihi wasallam, berarti Kiai Utsman ini adalah juriyat Rasulullah dari Abdul Malik Khan. Ujar peguruan sidin Kiai Qushairi di dalam qasidah nang isinya wasiat. Fa idza dhananta fala tuhaqqiq annahu laysa bihaq wa kullu man namma ilaik huwa ya fata namma alaik. Nazam Ibnu Siddiqin minal hadithi wal qawlil ajal. Sallal ilahu wa sallama ala nabi wal ulama. Apabila engkau menganggap, apabila engkau mengira-ngira, maka janganlah engkau mempercayai perkiraan itu. Dan perhatikanlah, setiap siapapun yang melaporkan aib orang lain kepada engkau. Coba perhatikan, setiap orang siapa aja nang melaporkan aib orang lain ka awak ikam, ke telinga ikam, pasti keaiban ikam akan dilaporkannya juga ke orang lain. Jadi kalau kita telah bisi bini lalu bepandar anu pian nang sebuah rumah itu je anu menyampaikan keburukan orang sebuah nih lawan si laki. Nah kena keburukan laki pendernya juga ke orang lain. Itu cirinya. Itu ngaran aduasah. Apabila orang mah aduasah ka ikam kan dia aduasah juga ke lain. Bahaya banget namun di rumah tangga kita nih ada orang nang kayak itu. Artinya nang dilapor-laporkan tuh nang kada nyaman tuh dilaporkan lawan kita. Kena nang kada nyaman lawan kita laporkan juga lain. Mana sudah kita menerima kada taguring waktu mendengarkan pender laporan itu kada taguring. Nah, lalu nang kaburukan kita dilaporkannya ke lain pulang kada taguring pulang kita. Itu pekerjaan orang nang katuju melaporkan keaiban orang ke kita. Pasti keaiban kita dilaporkan juga ke orang lain. Bahaya benar rumah tangga kan kada ini ada seikung kayak ini. Huwa ya fata namma alaik. Iya hai pemuda, pasti melaporkan aib-aib engkau ke orang lain. Jadi namma ilaik melaporkan aib orang ke engkau. Lalu namma alaik melaporkan aib ikam ke orang lain. Nazam Ibnu Siddiqin minal hadithi wal qawlil ajal. Telah menyusun anaknya Siddiq yaitu Qushairi dari hadis Nabi dan perkataan orang mulia. Shallal ilahu wa sallama, memberi rahmat Allah dan memberi kesejahteraan ala Nabi wal ulama, atas Nabi Muhammad dan semua ulama. Fahada, maka yang demikian ma yassarahullahu ta'ala min jam'ihi, itulah yang dipermudah oleh Allah Ta'ala daripada
himpunan kitab ini. Ala hadhil wasiyatil wajizaniyah, isinya yaitu satu wasiat. Wasiat itu ringkas tetapi tinggi. Kenapa? Yaitu jangan buruk sangka karena su'ul khatimah. Wa as'alullah al-azim al-barr ar-rahim al-jawwad al-karim. Aku memohon akan Allah yang maha besar, Allah yang berbuat baik dan kasih sayang, Allah yang pemurah, Allah yang mulia, an yanfa'ana, mudahan Tuhan memberi manfaat kepada kita bijami'is shalihin, ya kan? Dengan berkat seluruh orang saleh. Wa yu'ida 'alaina min barakatihim, dan semoga Allah mendatangkan kepada kita berkat-berkat semua orang saleh. Karena kita percaya dengan orang saleh dan kita baik sangka kadang mengiktiraf. Wa yahsyuruna fi zumratihim, semoga Allah mengumpulkan kita di dalam surga sama-sama dengan mereka. Tahta liwa'in nabiyil karim, di bawah bendera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi minallah afdhalus salawat taslim. Wa an yanfa'ana bihadzal kitab, mudahan Allah lagi memberikan manfaat kepada kita dengan berkat kitab ini. Wa yarzuqana bihi qabulan wa iqbalan, semoga Allah memberi kita dengan kitab ini menerima isinya dan menghadapi isinya. Mun menerima tapi malapas, mendengarkan tapi kada memakai, itu kada dipinta. Sesudah menerima memakai. Wala yaj'alahu 'alaina hujjatan wa bala, dan jangan Allah menjadikan kitab ini menjadi penyakit dan bala lawan kita. Artinya bisa-bisa kada percaya lawan kitab ini, atau percaya tapi kada mengamalkan, itu ngarannya bahaya. Wa an yaghfir lana al-aqwal al-mukhalifata lil af'al, dan mudahan Allah menghapuskan bagi kita segala kata-kata kita yang kada cocok dengan perbuatan. Wal af'ala al-mukhalifata li shalihatil a'mal, dan semoga Allah mengampuni akan perbuatan-perbuatan kita nang kada cocok lawan amal-amal nang saleh. Wasaira, ini atop kepada aqwala, yaghfir lana al-aqwala yaghfir lana sa'ira. Wasairal harakati, dan semoga Allah mengampuni seluruh gerak-gerak kita. Wasakanati, diam-diam kita. Wal iradati, dan geretek kehendak-kehendak kita. Wal khotorati, dan segala geretek hati kita. Jadi garak kita, diam kita, kehendak kita, geretek kita, niat-niat kita, mudah-mudahan semuanya dibersihkan Allah. Wa an yujammila ahwalana, dan lagi mudahan Allah mengelokkan segala hal ehwal kita. Wa yusliha sya'nana, dan Allah memperbaiki akan urusan kita, kemaluan kita. Wa yasrifa 'anna kulla su'in wa wasfin damim, dan Allah menolak dari kita setiap kejahatan dan setiap akhlak yang tercela. Wa yahabalana min kulli khairin wa wasfin hamidin karim, semoga Allah memberi kita akan kebaikan-kebaikan semuanya dan sifat-sifat yang terpuji dan mulia. Wa yudhiqana barda 'afwihi wa halawata rahmatih, mudahan Allah merasakan akan kita akan dingin maafnya. Nah ini, jadi guruku bahari membicarakan masalah akhlak jalsidin yang paling penting, pengampun pemaaf, itu yang paling penting. Kalau kita pengampun, itu buktinya kita diampuni oleh Allah. Kalau kita pemaaf, buktinya Allah memaafi kita. Tapi sebaliknya, apabila kita kada memaafkan orang, tandanya kita kada dimaafkan Allah. Apabila kita kada mengampuni orang, tandanya kita kada diampuni Allah. Nah, jadi di rumah tangga ini, selain dari melihat kebaikan orang, mari bersama-sama kita saling mengampuni, memaafi kepada kesalahan-kesalahan orang yang serumahan ini.
Ya laki mengampuni memaafi bininya, bini memaafi mengampuni lakinya, dan seterusnya. Maka itulah wa halawata rahmatih. Mudah-mudahan Allah merasakan kita akan rahmatnya yang penuh dengan manis itu. Ujar guruku, jai, kenapa guru? Nyawa sebelum ada itu adalah meminta lawan Tuhan. Ya Allah, wujudkan ulun. Jadi jarakku, mun balum ada itu datang di mana? Minta. Nah, mbah napa ngarannya cungkungan awaknya mana? Nang bacungkung awak ni napa ngarannya?